Sali ku un sentimento hopi positivo. Hopi positivo, dia kuater di juni, ot siman djaranson lo tin e uitspraak, pero nos tur enan presente a sinti ku hues a dal e klabo riba su kabes i el a puntra tambe pakiko eigenlijk ta tratando meneer De Meza diferente ku otro siudadano di nos pais. Nos Esei pa nos ta e punto di mas importante ku no por tin un diskriminashon ta wòrdu hasí, trat'é diferente, ku henter un storia, uno ku ta akus'é di mil i un kos i hues a puntra tambe si el a paga tur kos, si esei a wòrdu ripití mi ta kere por lo menos sinku o seis biaha awe den korte ku tur kos ta pagá, ku no tin debe, ku no tin nada, nada ku por stroba nos amigo de mesa haya su verklaring omtrent su fiscaal gedrag. Nos mester warda e decision di hues, esey ta otro siman nos a caba di bisa, mi mester bisa colega a papia tremendo bon y pero esun cu mas miho a papia awe ta Mike de Meza cu a sali di su curason unda el a splica pakico ta p'e ta asina importante pa haya e documento aki. No solamente pa bira minister, pero tambe pa zuiver, pa claria su nomber. Y esey pa nos ta e parti mas importante awe. Cos aki pa mi ta incomprendibel. Na momento cu bo ta mira cu weganan politico ta wordo hunga, den mi punto di bista, su politico mi ta. Y na fin di dia tin un screening riba un politico y ora bo mira kico e ley ta pescribí kon e screening tuma tin ku tuma lugá i bo mira ku ámtenarennan ta bai way back den tempu, por ta asta ora bo ta mucha chikitu na modo di papia pa husgá bo inkorektamente, skibi kosnan sugestivo pero akusashonnan ku no ta korekto, ku no ta feitelijk, no tin base, niun hues no a dikta riba esaki, anto husga esei kontinuamente. Nan ta yama e stemmakerij, no? Dus krea un ambiente negativo pa perhudiká un polítiko òf un partido polítiko òf un direkshon di polítika na Aruba. Anto esei ta algu ku ami ta rechasá fuertemente, pero e ta un smak amargo. Bo ta puntra bo mes, what is the story behind the story? Kiko ta e intenshonnan den esaki? E ta kon inkreibel ku bo ta bai dieseis aña pa atras riba algu ku no ta eksistí pa krea un ambiente komo si fuera e tempu ei mi lo hasi algu. Anto ke wega den a tokora bo no lei ta papia di e ultimo sinku aña, pero bo ta bai dieseis aña atras ta buska. Seka mi binti. Sí, seka mi kasá nan a bai binti aña atras. Bo komprende? Asta den e lei tin skibí un hende ku a kometé. Un kon bo ta bisa infractura, un zedendelict, un misdrijf ku a wòrdu kondená dor di korte. Si ocho aña pasa e por bira minister. Ami nada no pasa ku mi, niun hues no kondená mi. Bo a bai bèk dieseis aña pasá, ni ocho aña pasá. Lei ta bisa hasta sinku aña bo tin ku bai patras. Bo ta bai dieseis aña patras, un tin niun kondena nada, bo no tin niun prueba nada. Anto e ora bo ke kondená ami hasi komo si fuera ku ami por bira minister? Nunka mas! Pero un kriminal mes por a bira minister ainda.